Aru ekbar jolai sabi to, moi sai sabo. To tai to drill lobo koise. Hello guys, once again welcome back to guys. Aji moi la mota moijon tu dhan prayer te jai ase. Ena na afternoon na 12 baji tak thakibo, ena na olabo. To moijon aji morning morning khujur khujur jai ase de, hoilebi ephale tu hoile tu aro pani bi enka giri ase. Drive kuri ase, ena moijon olai ase. Ete Bata Charli la, Bata Charli phale ase. Hoile pani bi enka olop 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 giri ase morning morning te ba. Ete olai ase. Morning te tu traffic jam bi thakibo na nai. Karne moijon olop jaldi olai ase. Traffic jam khan thakile nohobo etu karne. Morning morning te tu traffic jam tu nai, nai, eman bhal. Moijon tu eman bhal thakise. Morning te bi traffic jam khan thakibo na ki kobo, olop tension thakise. Traffic jam thakise koile tu Longmagim phale na, tate phale jai ase, Gospel Light Prayer Home te na. To deri hobo na ki koi kena eman bhoi khai thakise. Hoilebi hua nai, to market phale pahunchi jaise. Longmagim jabole bi phale para ghuri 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 kena jabo lage na. Upai nai. To traffic jam bi thaki nai, moijon tu etia pahunchi jabole ase. To etia moijon morning te 5:30 ena olaise, etia 6 hobole ase. Olop to time lagise, ghurai ghurai kena jaise na. Etia 6 hobole ase, 6 hobole 5 minute ase. To moijon etia pahunchi jabole ase. Ena kuri kena etia tate moijon ke rukhi ase koise, taikhan bi pahunchi jai kena. Etia moijon bi pahunchi jabole ase de. Gospel Light Prayer Home te kunba jabole mon thakise koile tu, etu Gospel Light Prayer Home tu Sumi Prayer Center ase, hoile bi alag alag tribe khan bi ahi thake. Nagamese te para bi lead kure. Aru etu Gospel Light Prayer Home tu Burmargim New Veterinary Colony te ase. Ifale ase. Olop age phale jai kena na, utu veterinary la gate te gushibo. Te ifale enka jai ase de. Sob jaga te pani giri giri na hoile Burmargim la rasta tu black tapping hoikena eman bhal ase na. Poila tu eman rasta bia thakishe de, ahibole bi mon nai. Tate nohoi? Tate nohoi, olop age phale ase. Oh, building dekhi ase na, white color na? Etu la osor te gate ase. To tate phale para gushibo. Aji morning pauri na. Aji morning pauri na, everyday ja para pauri na, kali rati la sabji bacha khan olop rakhi dena bhat lo. Freezer te bi dalibole pahurishe na. Smart Bazar point opposite te na, ifale gate te gushibo de. Welcome to New Colony likhi kena ase etia. Oh, New Colony ase tu. Board thakibo, Way to Gospel Light Prayer Home koi kena, enka hoishe koile olop age te jai kena osor te ase etia tu. Gospel Light Prayer Home koi kena, Prayer House koi kena na, enka likhi kena thakibo de gate te. To ifale, to ite pahunchi jaise to camera tu rakhi dibo, enka hoina moijon church bhitor te gushi ase de, to piche te aro log pabo. Bye bye. Moikhan khotom hoishe, prarthana kuri loishe, enka hoina ite moi la didi la ghor te cha khabole ahi kena ase. Ifale moi la didi la ghor phale ahi kena ase de, moi la mota toh ulai jaise sabi toh. Moikhan ite moi, aya ha, rakhi thaki kena tai la ghor te jai kena cha khai lobo. Takhan bi ahi ase, takhan punche nai, toh moi rukhi ase ite pra takhan ke. Ghor te ahi kena ase, didi khan aro moi la brother toh cook kuri ase, khai lobole ase. Etu moi la plate thakile nohoi na, moi la mota moi jun khabole ase. Hoile tai tate jai kena bohi jaise. Anda ase, etu birds ase. Etu moi la mota karne banai dise, birds ekta full kurta. Aro etu pork, akhoni sabji, pickle, aro etu raja morcha la pickle chutney ase. To moi khan ete khai lobole ase de. Items eman bishi banai dise. Oh, etu pork la, pork etu banaise, tai la pani ete. Moi la mota tu etu khabole mon jaise karo, moi la didi para ani dise. Moi la father in law pra. Mongso cha time te dal aro anda khan toh nakhabo lage koise de, anda eman bishi pra khai di ase de moi tu de. Iron shanga thuma ko. Moi la niece ase, tai la uniform khan iron kuri ase. To, didi la ghor te ahi kena ete ulai jai ase de. Bhat khan bi thik pra khai dise. Etu moi kurta lagai kena jaise. I'm a step. Ete dada log kore, moi la didi khan log kore ulai jaise, ngone moi la bai ro la tai jun eman bhal moi khan ke bhat sat khilai dise, ulai jaise. To ete moi la ama aro moi la buni. Honi. Aro moi la ama ifale jai ase to. Tai jun ke drop kori dibole karne ulai ase ete. Tai khan log kori dibo na, tai jun bi ete ahi kena bhat khaise. To moi khan ete ulai ase. To ama khan ke tai khan log kori drop korise. Moi la buni tu bohi jabo koi thakile. Aro tai kam ulaise. Moi te, moi lote ek din dui din jai kena bohi thakibo koi kena moi lote jai ase. To moi khan ete ghor wapas jai ase hoile bi, aya, traffic jam bishi thakibo etu karne bhabna kori kena eman alsi enka garam dam de na. Wah, ifale tak bi traffic jam eman bishi ase. Ola ola na hoile eman jam ase. Ifale traffic jam bishi ase, etu ghor napunchibo. Aro ifale para ghuri ghuri kena City Tower phale para aro jabo. One way, sob te one way, one way hobo, eman dukh paise de. Moi khan ete market te ekbar gusibole karne ifale gari park kuri kena jai ase market te. Eman manu khan bi eman rush ase. Te moi la buni, moi la hubby, moi khan enka jai ase market te. Ete New Market bitor te gusi kena jai ase. Phale saman ekta duita lobole karne. Sabi toh tai jun toh moi ke bi na rukhi kena eman walk kuri ase. Manu khan bi eman rush. Market te toh ahi thake. Hoile saman ki bisaribo, etu saman toh napai kena aro jai jai hoile bi. Aro aji bi aise, ki ki saman khan bisari kena paise koile lobo koi kena aise. Ete phale enka pongji jaise. Market bitor te gusisile. First age pisap lagi ase, pisap kuribole karne jai ase, ephale washroom te. Ephale age washroom te jai kena pisap kuri lobo age ephale washroom te. Try kuri sabo na. Tate, uphale jaise, achanak para saman ekta duita paise, loi kena aro ephale market bitor te gusibole jai ase. Tai test kuri ase. Ki color ase, honi, koi? Purple white. Oh, etu color ase. To cho tai enjoy tai la poisa para loi lobo koise, sabi toh moi scan kuri dibo koisile. Bishi rich ase naki moi la buni toh. To tai etu loise. To moi la saman lobole tu tai eman birai kena saman lo ase. Earring khan bisari ase ephale. Oi, tai etu shuna we ekko kam nathake toh photo para loi kena jai ase. Yat jaise na ki bhabise tai etia boha ase toh sabi toh oi. Shoe la ase. Koi tai la phone cover eman bhal ase rakhi kena aro tai etu loise oi. Moi kiba repairing kuri kena tai ke dikhabo de. Acha, thik ase. Tai etu loi kena jai ase. Chi, ulai jabo moi khan. Ulai jabo. Jai jabo na. Jai jabo na. Acha, tai la dukan tu New Market bitor te ase. Etu New Market kote phale ase? New Market queue line te ase. Queue line te? Queue line. Acha, to ete phone cover khan sob pai jabo. Tai eman sosta sosta para di ase, eman bhal para na. Apna naam bi koi dibi. Jasimuddin ase. Queue line te bi thik middle te ase dukan New Market. Apna dukan la naam koi dibi. 214 ase. Aru khali only cover temper pai jabo. Aru ekko bi nai. Sob la cover pai jabo. Acha, acha. Dam bi reasonable ase. Dam bi. Hoi. Eman sosta para dise tai dam bi. To enka ase etu New Market bitor te gusise koile tu. Tai la dukan, tu la dukan number tu nai. Oh, ephale shoe la opposite te new collection enka likhi kena thake, etu la opposite te aise koile tu jabo ete dam khan bi eman reasonable para di ase, sosta sosta para na. To ete ahi kena loi dibi de, enka ase koile tai aise koile sosta para dibo paise apni khan ke. Good luck. Okay, no, thank you. Moi la buni la saman bi pai jaise, moi la saman bi pai jaise, ete to moi la hubby la saman pa nai. Tai la saman bisari ase, sabi to. Etu sal te tai la saman napabo. Bisari thakile bi. Tai tu bishi choosy ase. Saman bi bishi. Sabi na enka we. Disco color khan ekla lagai tai. Kote pabo. Damali kura ase tai shoe white, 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 black, black, black ekla lagai. Same, same, same. Manu tai shoe bi change nokore, bab nokore, sabi na same, same color ekla laro. Tai tu shoe sai ase. Etu tu chapal bisari ase sabi toh. Moi la saman noloi o, duijon la saman ekla loi lo ase o. Te tai la shoe etu loi loise. Tai khan la ete fan te boile bi oi. Full sna tu ulai ase de, thik parking bishi garam ase. Bishi ase. Tai damali kuri ase, manu nohoi, bishi ke. Tai damali kuri ase, sasta pa dishe, bhal pa dishe dam. Na, hoi na nohoi? Ekjon eneka thakibo lage na. Iman gorom ase, fan enka jolaishe koile bi. Aru ekbar jolai sabi to, moi sai sabo. To tai etu drill lobo koise, drill lobo koise, sabi to mistri la kam tai complete hwa nai koise, aru lobo kuribo koise. To New Market te ulai jaise, moi etiya wapas jai jaise, tai etu saman loise koile wapas jai jabo. Tu kene ya narel, narel jola la na ki? Etu 240 ase. Tai tu logai ase. Manu khan bi over rush. To tai iman dur te para ephale saman lobole karne ahishe. Ya, kile palbe moke. To etiya bakery te ahi kena ase saman kinibole karne. Iman jama ho ni. Lassi bi lobi de, hoile drink nolobo de. Etiya ahi kena ase, bakery te saman lobole. To etiya bakery te ulai kena khabole la saman loise kena. Local la lassi section bi iman taste ase, iman bhal ase. Etu loi kena jai ase. Tai jon tu hodai enka bag te para ulai de. Iman garam ase. Aya, tai bi iman tired hoise we. Saman khan iman bishi loise to. To, saman ki ki ase sob loise de. Aru etu khala saman ase de. Moi la brother-in-law tu receive kuribole karne. Moi la brother-in-law tu na, ki kuribole ase kuisile? Head mistri kuribole karne. Head mistri kuribole ase. Aji jai kena tai sabi to kam kuribole karne saman loise le din adha to. See how he's gonna work. Din adha to sob jai jai ase. Let's see. To guys, moikhan aji to kute kute kam karne ulaise, enka sob khotom hoi kena ghor te wapas ahi jaise. To aji la vlog to etiya para end hoi jabo. Enka moi la vlog to last tak sai thaka karne sob manu ke thank you so much. Enka moi la next vlog te aru rukhi thakibi de. Bye bye.